13 sotik, tórt xana, 285 million qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań. Gerbish zavod, Metannıń tuwrısındaǵı kóshe, 21diń jolı boladı. Aq jol kóshesi eken, doslar, jay salıp satatınlar, marhamat, bir emes, úsh jay tikeytse boladı. Tayın turǵan jay bar. Bul jaydıń qurılıs materialları da ózine ózi kete qoyadı. Arzan, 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 kóp kúshene beriw, qıynala beriw shárt emes. Qaytadı, kelisedi, 13 sotik bólip plan qılıp satsańız da dım jaqsı bola qoyadı ǵo deymen. Asıǵıp turǵan eken, sonıń ushın házir onday etip júretuǵın waqıt joq eken. 91 kodı menen 389 48 98, sonday-aq, 97 kodı menen 562 98 98 nomerine baylanısıp, satıp alıwdıń barlıq ilaj-imkaniyatların kórseńizler boladı. Jaqsı kommentariya, laykler kútemiz, doslarımızǵa jiberemiz. Miywe aǵashları bar, 13 sotik, kep-keń aymaq. Metannıń qası, gerbish zavod, Asha degeni usı bolatın edi. Oylamaǵan jerde usınday quwandırıp, sizdi qattıǵa quwandırǵandı jaqsı kóremiz. Keyingi jaqsı, sonday tez ótip ketetuǵın orınlarda kóriskenshe saw, salamat bolıń.